Gasa iti biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biag. Kaya't mo asawan, saan ka man na sumurot kada kami iti anak mo ang makimisa, Calixto? At danas kan napapana kita. At akasin narakwan tao amang yuli kanya kiti dagdagal bayabirak. Wino kinabaknang. Kanas kan mat, ngagtignay kami tap no masigurado asyak manan ti mailayon na mayor. Iti Elias San Marian. Anya pailat sa pulam. Agmay-may salangarod ni Ella nga anak ta. Sa anak pa yan apnag, kaya't ko asyak ti kabagnangan iti dayto nga ili. Nga awan makaartap kanyak, sol. Anyat sir-sirbi day ta akinabaknag. No saan mo mat nga amo ni Apo Diyos. Amok mata. Nagko na kami na saan? Nagdakkel to paitit itad ko iti simbaan na donasyon. Saan nga umdas day ta, apang ipakitam. Iti panagrukba buwan no panamatim iti Diyos. Nagkatulakit din. Anyakit din na ya. Saan nanaskan na sumrega kiti simbaan? Tinapatag kat mamati akiti Diyos. Anya? Oray sa dino, mabalin mo ti agkararag. Kanagaramid ka iti nasayat. Dayta ti kabatgan. Calixto, nagdakkelan ti nagbalbaliwam. Nagbalin a Diyos mo ti pirak mo. Sos ka, pirak kan kinabilag ita ti kasapulan. Ditakam ko, ti mangitag ay kanyak. Diyak ka mo ken ka, Calixto. Kansan mo pa yakayat? Bagnang ka, magatang mo ti amin na kayat mo. Makapan kay ti sadino man na kayat mo apapadan. Anya pa'y lat sa pulam. Wen, hangam amok. Kadakkelan ti kinabaknang mo ket nagtaod iti dakes sa wagas. May saka kadagiti agdindinamag akorap nga opisyal. Anya? Di nakman sermonan. Kanibagageng ka. Saan nga amin na sumbreg iti simbaan? Katusto ti arabid na. Anya? Laglagi pam. Porsigido ti agdamang administrasyon amang kamat kadagiti opisyal akurap. Saan tayo man na nakadwa ni Papa Amakimesa, Mama? Dayta tinagsubangan mitay. Sabalin na talaga ni Papa. Saan matakas dyan ni Papa Idi, Idi rimang ayan, kinapadasan ng tinagtura iti ili. Nagbaliwan. Nabartek iti pirak ken turay ni Papam. Sige, iha. Agawitan. May baga orasyon, Madam Sol. Ella? Kastamet mon, iho. Nakimisa ka matgayam, Mon? Wen? Talaga adyak maliwayan ti makimisa tunggal Domingo. Nasken nga ipaayan tayo matiapo iti may sangal daw para ken kwa na. Husto ka, mon. Awan kas iti nasinaw ken nadalo sa kinatao, Madam. Husto ka, iho. Ta awan serbi na dagiti material abanag nga daken ka, no kawaw met ti kararuam iti nasayat asarita, manipod iti apo. Magustuak man dagitang ibagbagam, mon, iho. Agyaman dak, Madam. Kan kang runaan ti amin, agurnong ka iti kinabaknang mo iji langit. Tano sa dino ti ayan ti kinabaknang mo, at damat ijay tiriknam. Anya pa'y lang arot tinaramid yo, inidapyo kuman. Siyempre, orayan mi pa iti bilin nyo, Mayor. No kakastabanag, ket nga nyo na dagos, no iso ti magdadaan iti diskarti tayo. Mayor, atong amin ti makay matang. Sinalbag. Sige, dukutan nyo da jay at tao ket ingkay tapok ti bagina ijay baybay, tapno pa kay ranudan dagiti ikan.
Areglado. Saan ko kaya? Ngat damang kun kontra kaya. Mayor. Hala! Agtignay kayon. Juan Mayor. Kasta pa niya ron. Bye. Bye! Ha! Saan na siya ti kalkalabanon da? Tadakas ti pagbanagan da! Na, sa dino nga ta tinapanan ni Papam, ta saan ta pailaang anadanon dito'y balay. Talaga nga awanan, mama. Awanan na namin pinsan ni Papa. Saan ko nga amunuan niya ti aramidak iha. Adon apan nakisarita ken kuana. Ang rason na latta ti rason na. Ti pagdanagak. Kati ibo nga dagiti aramidan da. Anya pa iti sir-serbi ti amin na rumwarto dagiti kinadakas ngayon aramidan. Napukawan tinamnamak ang mailing tigpay ni Papa. Ikararagan tayo langan, mama. Ikararag tayo iti apo, alawagan na kumati panunot ni Papa. Alawan iha. Ket sapay la kuma. Tasaanan anas ken ang maleksyon. Sakbay ang makaamiris ni Papa. Wen, mama. Ngam, kaduan mo takasta ti pasamak, sanaya. Maleksyon nga muna ti tao. Sakbay ang makaamiris kadagiti nagbasulan na. Daita ti kang runaan, anak. Ti panagbuteng ken nairot a pamati tayo iti apo. Taraonan tayo met ti bagi tayo iti na espirituan na taraon. Pudno day tananan. Ngam, adulat ta kadagiti makunaan nga ngato. Kan baknang atat tao, ti saan ang mamati iti Diyos. No pa'y, saan matkit niya amin? Ay, anak. Ti pirak, wenno kinabak ng dati Diyos da. Ay, talaga akasta, anak ko. Mabartek da iti sanikwada kan takamda. Pudno day tananan. Ay, wun kayam. Itay agdengdeng kakiti damdama kiti istasyon ti radyo a number 1 dito lugar tayo. Naipadamag nga da kanuna alaw dagiti mangalap abangkay. Anya? Wen, Ne, anya tinapasamak iti dayjay abang kay nanang. ada kanu sugat iti barukong na. Maatap agapuan ang tibaala ti paltog. Anya? Kaya't nasawan, pinaltugan da. When no pinatay da pengay mo na, sa daimbelang iti tao ti bangkay na. Kasta ti dabag. Kat among kadeno asino dayja a tao. Asino nanang? Ti kapitan na mapukpukaw. Anya? Ngamin, naipadamag asaan asimmang putadya a kapitan iti balayda. Nagranggas metten dagiti nagaramid. Isu ita ti kabaraan na damag iti radyo. Asino nga tati adda iti likodan day ta krimen? Kan, anya ti gapuna? Ay, saan ka no asigurado dagiti pulis? Kan atapin da nga adda pa kainaigan ti politika. Anya? Kunak no saan ka man na sumangpet, Calixto. Pabanag ko mano sana kasumangpad. Anya ti amok. Tadandanin awan panawen mo kada kami. Amumatang ado ti pakakumikuma nang runa kat asidagan da eleksyon. Day talaka di tigapuna. Nay, anya kumapay? Amangan no adamutin extension ti pamilyam. Anya? San ka matasigo da kasto eh? Nasaysayaat pa'y idigagangay laeng ti estado tayo iti biyag. Tanasayaat ti urnos tayo. Da, Agkukuyog tayo amapan makimisa tunggal Domingo. Adda oras tayo nga agdadanggay. Idirimang ay tayon. Adun tinagbaliwang. mabalin ka di nagsermonan. Nabanugak kat kayat ko dagina na. Kanayon na kasta. Tunggal sumangpit ka. Bannog mo lahat ti bagbagam. Saan da ka pa yan ang makasango ang mga... Agsentimiento ka manan ako na.
Dahita kat ti madiken ka, madi nga epekto ti kanayon mapanagbuy-buy at ti telenovela kan drama. Ta, aglitan niya ka man na nakunak. Para matlaan kan ka ti ibagbagak kaliksto. Laglagi pam. Agpatingga ti panaglablabes. Adada ka sa damag ngayon niya, kanyak ni Mon, mama. Anya day jay? Ada ka no bang kaya nasarakan dagiti mangalap? Tumtumpaw ka no ijabay-pay. Anya? Wen, mama. Bangkay ka no ti kapitan iti may sa barangay. Ama pukpukaw iti manon ngal daw. Ay, Diyos ko. Kat sigun ka no kadagiti pulis. Napaltugan nga imo na. Sakbay nga na idapwak ti bangkay ijabay-bay. Wano, mismo nga ijayan tinang paltugan da kan kwa na. Anya day tan na kinaranggas. Ah, mama. Amo nga tan ni papa, dagita mo paspasamak? Diyak lang mo, ah. Imbaga ka no ngamin dagiti pulis. Ang mabalin a politika ti may sa arason. Anya? Hindi ba niyo matay tang announcer no sana sumardeng ngak-ngak-ngak, basti. Mayor. Saan kwa kaya? Nga damang kong kontra kanya, kan mang dadal kanya. So ano nas kan napagulimakan aramidin nyo at dagos. Areglado. Sinalbag da kita. Sana siya, tikal kalabaran da. No saan da kaya ti may pada iti awanan bay na kapitan, aguli magdalangan basti. Sige, Mayor. Aramidin mi nga rotipilin nyo. Agtignay kayon? Saan kwa kaya't ang mabigatan day di tao? Mangnamnama kayo, Mayor. Bye. Bye. Talaga ka di anastrek anti sa iro ta ulom kaliksto. Sol, nabayag ka din, itili ko na. Apay anaramid mo dagita kaliksto. Kaano pa'y nagbalin ka ang kriminal? Saan ko pulos ni namnama adumtang iti kastoy a kinadakas ti pagtungpalam? Wano magtang mo kaliksto? Saan ko apulos ni namnama? Sol, mapit lang! Sinalbaga. Payajak na dilaw ti asdeg ni Sola. Anak ti Diablo! Ela, iha. Naaramid ni papa dagito. Uwan, iha. Mismo anangig ko. Di ba nangibilin na kinibasti araytan na. No kasta, naskan na mabagbagaan ni papa. Kasarita man ni Papa, iha. Saan ko ang mapagsusuro ti panunot ko tinaduktalag? Aglablabasan ni Papa. Ay, jak mo't pulusin pagarup akastanti kinadakas ni papa, mama. Nayaw-awanan ni Papa. Iti husto adan na ti biyag, iha. Nabardak na ititakam kan pirak. Awanan, iha. Nagpalinan anak kadakdakas ti amam. Kasano pa'y ama atur itadayta. Mama. Sana lakit di ama itarayan dayta nagbasulan na. Tanusaan man na mabalot. Di nanto maitarayan ti panusa ti Diyos ken kuana. Kasano pa'y nga aturin tayo daytan, papa. Nga maduktalan dati krimen ngay narami Diyo, mabalod kayo. Ayan itan ti dayaw yo. Da kami ti kang runaan nga apektado, papa. Mapukaw ang mamimpinsan ti respeto da kada tayo. Saan tanto amamuan? Papa, awan palimod adi may butaktak. Nang runa kat kinatakas day ta palimod. Kang runaan na sana kat maturog ni Apo Diyos. Papa, isardang yu kuman. Kat nasaysaya pa nga ano sumuko kayo langan. Aklonan niyo, di ba, Solyo? Saan?
Saan ko nga ramitin na Saan ka maag? Kayat ko pa yon ti matay, ngam ti aminak ti basol ko. Papa. Panawan na. Kayat ko ti agmaymaysa. Apay akinid na mo ti pa nagkita ta. Nagdakkel ngamin ti parikot ko, mon. Parikot ti pamilya mi. Katyak amo, nanya ti aramidag. Anya nga minday tayo. Naduktalan ni mama dagiti madingar aramidan ni papa. Anya? Tirigat na. Saan akayat ni papa ti sumuko? Di na aklunan dagiti basol na. Anya ka di basol? Iso ti maatap nga da iti likudan dagiti napasamak a krimen iti kalabas. Anya? Isa kuyugan na kumamon. Mapantay ti radio station. Apay? Kayat ko akasarita ti announcer ti radyo, akayat ni papa nga ipapatay. Anya? Pangaasim mon. Baring no saan pa'y anay patungpal da Douglas ti bilin ni papa. Apay na aramid mo na ito Sika mismo nga nako, tinagisoplong ka na kay di polis. Kay kayat mi pa'y makita da kayo nakabalod, ngam ti may sa kayo na bangkay, papa. Gusto ti anak mo, Calixto. Taam mo mi asaan ka sumardeng nga agaramid iti Siyak ti mayor, mabigbigbig, mabalod. Saan ko maklon? Papa, ada pagpatinggaan ti amin. Pakawanan da kami. Ngam saan mi akayat nga ada may lumlum kayo ti gayong-gayong ti basol. Siya, saan ko akayat ti mabalod? Saan ko akayat ti Papa! Balukong ko. Anyat mapasama kan Calixto. Diyos pangasiyo! Tulungan da kami! Ipantayo ko may di hospital ni Papa! Salon! Bayan daklatan! Amatay! Nagasat ka. Tanalasatam tipan na ka-stroke mo. Ken saan ka Ko anatay? pa yun, anatayak kumasol. Nalapit. Kastala ang tinapasama ken ka. Tapno maadaan ka pa iti gundaway nga agbabawi. Ngagkidaw iti pamakawan iti Diyos. Kadag iti nagpasulang tapno. Maikari ka iti pagarian. Nang nagdakkel na pa kay babain, tinaaramid ko. Nga pa ti sirsibig kita. Calixto, awan pa basulam. No saan ati bagim. Ken saan lang nga sika. At dapay dagiti nangat ngato ita titakam na tinakabalod. Gapo iti panaglablabes ken panagkunniber da. Anya da ito'y anaramidak. Tulungam ti bagim. Ken agyaman ka ti manugot dagiti kabagyan ti biktima ang maariglo ti amin. Ken saan na natuloy ti pinaaramid mo kada baste. Tanadagdagsin kumapay ti basol mo. Ket ti anak mo ti apektado launay, Calixto. Da kami. Taawanan rupa mi nga isarang mi kadagiti kailian tayo. Saan ka man ang mabalod iti pagbaludan? Balod na kamet ti dipilid at tukaw. Panaglablabas, adda pagpatinggaan na. Anyaman ti status wenno kasasaad mo iti biyag. Baknan wenno nangatuman ti takam mo. No nagbasol ka, madusa ka. Papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyag. Insurat ni Jomar Santa Cruz Jr. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiingkay, panang tarabay.